A dal uaisei e kmal klebokel e ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui el omes er kid er a TV, me a rurrenges er kid er a radio er a Ngerel Belau el Eko Paradise FM 87.9, me tirke el omes er kid er a EPFM Facebook page me a YouTube. E kmal ungil tutau el eko er kemiu a reministers me a president el rokui. E bo kuchais er kid el uasei chelechang a ongedei el ureor el 17 el kebesengil a buil, temel sel weekly press conference er kid, me a obengked el ngar tiang a chetengakl el president er a beluu er a Belau el Surangel Swift Junior, me a dirrek el chetengakl el vice president e Minister er a Justice er a beluu er a Belau el J. Uduch Sengebau Senior, me a reministers el ngar er ngii a chetengakl el Charles E.R. Obichang, Minister er a Public Infrastructure and Industries, me a chetengakl el Minister Ngiraibelas Tmetuchl el Minister er a HRCTD, me a dirrek el chetengakl el Minister er a Education el Doctor Dale Jenkins, me a chetengakl el Minister er a State el Gustav Aitaro, me a dirrek el Chief of Staff er a President el Miss Landi Kotaro. E dirrek el ngar er ngii a okiak er kid er chelecha el tutau el obengked el ngar tiang el chad er a media er a independent media er a beluu er a Belau, tirke el Palau Media Council, el ngar er ngii a Mister Moses Eludong er a Tia Belau me a Kambes Kesolei er a dirrek el Tia Belau. Me a ungil tutau e kede mengiil er a Island Times me a mo join er kid er a uriul. E bo domuchel e President me ak mo ongtir ngka el tokubets el okiak er kid el Brother Steve Mapes er sel Kansas City Palauan Bible Fellowship, me ng mo meskid a nglunguuch er chelecha el tutau. E after sei, e bo mdu el dechedecham e a chad er a media bo loker a question er kau, Brother Mapes. Ungil tutau, Mister President, and honorable ministers and the staff. And I'm very humbled to be able to pray for all of you on behalf of all the Palauan Bible fellowships in the States, all of our Palauan people in the States. So I'll read a word of scripture and then offer a prayer. From Proverbs chapter 8, the Lord compares his wisdom to a woman who's standing at the city gate and crying out to the people, saying, "Does not wisdom call out? Will all listen to her voice? On top of the heights, besides the way where the paths meet, she takes her stand. Besides the gates, at the opening of the city, at the entrances of the doors, and cries out, 'To all you men, I call out, I lift up my voice to the sons of men. All the words of my mouth are righteousness. There is nothing crooked or perverted in them. Take my instruction and not silver, and my knowledge rather than the choicest gold. I, wisdom, dwell with prudence. The fear of the Lord is to hate evil. Pride and the arrogance and the evil way I hate. Counsel is mine and sound wisdom is mine. I am understanding and all power is mine. By me kings reign and rulers decree justice. By me princes rule and nobles, all who judge righteously. I love those who love me, and those who diligently seek me will find me.'" Shall we offer a word of prayer? Rubak, Lord, I thank you, gracious Father, for the blessings of life. Father, I thank you so much for our beautiful islands. Father, for our people. Father, I thank you for our leaders that are gathering here, Lord, that they might execute your will, Father. Father, we thank you for the blessings of life. Gracious Father, we thank you for the blessings of the food that we partake of, Lord, of the freedom that we have here in Belau, Father, for freedom has a price. Father, we thank you for your gracious word, for the truth that sets us free, that we might know you and the mercy of your Son, our Lord Jesus Christ. Father, we thank you for the values that we have as a Palauan people, for our culture and our traditions that, Lord, may be grounded in you. Heavenly Father, preserve us, Father. Preserve our families. Father, preserve our children. Father, preserve our elderly. Father, help us that we might be helpful to the weak, Father, that we might defend those who can't defend themselves. Father, that we might also defend the unborn, Father, every precious life, Lord, in Belau. That we might say as a people, "Ak kengei er a klengar, I choose life." And Father, convict our hearts to flee wickedness, Father. Deliver us from the evil things that are around us, from the drugs, from the violence, from all of these wicked things, Father. Hinder the paths of those that would seek these things. And Father, open up our way that we might be able to pursue you, Father, to pursue goodness and righteousness. And Father, for all of our leaders here who are carrying such burdens for their responsibilities, Father, Lord, help us that we might claim the promise in the New Testament, that we might cast our burdens upon you, Father. All of the burdens and their responsibilities, Father, we cast upon you. And Father, just pour out your grace upon them, that all of our leaders here may see clearly and think clearly and be led by your Spirit in the decisions that they make. Finally, Father, I ask that you would bless, Lord, our president. Father, bless his family. Father, bless this staff. Father, bless our government at every level, Father. Soften their hearts that we might work together, Lord, on behalf of you, to be a blessing to you and to be a blessing to your people. And I'll close with the admonition from Psalm 115 to the people of Belau. It says, "Trust in the Lord, you people of Israel," and I would say, you people of Belau. He helps you and protects you. Trust in the Lord, you ministers of God. He helps you and protects you. Trust in the Lord, all you that worship him. He helps you and protects you. The Lord remembers us, and he will bless us. He will bless all the people of Israel, and I would say he will bless all the people of Belau. He will bless everyone who honors him, from the greatest to the smallest alike. And Father, I thank you in advance for your blessing upon your people. In the name of your Son, Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Me a mesaul a Brother Steve Mapes er sel nglunguuch, e chelecha el taem e President a ulekiung el eko er kau me bo mdu el cheldecheduch. Kmal ungil tutau, e thank you, Brother Steve, for joining us, and thank you for coming home. I know it's been almost, what, 2 years, and it's good to have you back. I was sharing with the Brother Steve because that was one of the last places I visited before we went into COVID lockdown. I was there, and we heard, I was meeting with the community in, what's the name of the city? In Kansas, Junction. Kansas Junction, yeah. Junction, Kansas. And we got a call that night that Palau is shutting down. So we had to change our trip and said, "Just get on the plane and go home." But it's good to be able to travel again and good to be able to have you here. Amen. Fellowshipping with us. And, you know, I know when we spoke that the other, of course, the reason you're here is because our good Uoruios a mla mo smecher. So, you know, kid a, we, Mister Uludong, we should be grateful that we're an independent country. We thank God for that. We thank God for being able to have our own language, our own culture. And, you know, I think one thing that we've learned, that ngar er ngii a taor a Ngiwal, me a taor a Oreor er chelecha el merael, to value aika kid el ngii a teletelel a klechad er kid a rechad er a Belau. Me a ulektebes me a siukang er kid. Sei a rullid me kede mo ngodech er a rokui el beluu er a beluulechad. And we ng kired el mo proud er a rechad er a Belau, and, you know, I think sei kid a kede kmal mekngit a rengud er tirka el teru el rubak. Uoruios me a Ibedul el mla mo dibus er a delongeled. Ng di kede mera el mereng a sulir a ikel ngii a meketeketang el rak el tir a mengitikaik e omechelir a beluu er a Belau. Me kede mera el di mo melatk er tir, e kid a medengei el uasei a ikel chelsang a merael mei, a kot el uchul e kede mo mesa Uoruios er a Friday, November 19, er a beluu er a Ngiwal, el chelecha el mei el November 23 er a ongeru el ureor, e ng mo er ngii a state funeral er a Ibedul. Me ng kede ngar er a chelebuul e kmal olengit er a chad me lolemolem el oba kltarreng, e longull a ikel ngii a llechul a taor me a ikel tokubets e ungil el chud a rechad er a Belau. Dirrek el soad el nguu tia el techall e kmal mo sus er a Reklai me a rubekul Belau. Me a dirrek el Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, President er a Senate, me a rokui el senators, dirrek el kmal ungil tutau e Vice President, me a rokui el ministers el ngar tia el obengked, dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rokui el governors, state legislators, me a rebek el chad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo er a Hotiariki me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau el chelecha el sils. E dirrek el kmal ungil tutau el mo er a media el obengked. Kmal mereng a sulir e te blechoel el obengked me ngar tia a uldesual me a Kausisechakl me a Tia Belau me a TMC me a Island Times. Kede kmal mereng a sulir a tir a blechoel el obengked e oker a ikel kmal ungil ker me a rechad er a Belau a mo sebechir el mo medengei el uase government er kid a ngar ker e merael el bedul ker. Promote er a tekoi er a transparency me kede kmal mereng a sulir. Kot el uchul e se er a 2 days ago, ongeru el ureor, e mlo sebeched el mo er a beluu er a Ngerchelong el mo bo desa sel Northern Community Health Center. Oh, sorry, mle Monday, mo subes ngak a mle Monday, kede mlo er a Ngerchelong, me kede mlo mesa sel beches el blai, kede kmal mereng a sulel a kot el uchul a government me a beluu er a India er a kuk ngeso er tir el mei er a beluu er a Belau el mla kudmeklii sel health center er kid me ng, a kumerang el uaseng mesisiich a rellel, me ng sel kuk ungil a rellel el meet a really international building codes. Me ng typhoon shutters. So tia dirrek el sel typhoon shelter. E insulation, me ng kmal ungil el mekelekolt a chelsel. E mera el clean. Me ak di olengit er a rechad er a beluu el uaseng me ng clean, me ng diak dolub a ulaol, me a let's keep it clean and beautiful. Engdi sel kot el klou a ultutelel a kmal remind er kid a governor er a Ngerchelong el uaseng ng kora mekngit a ldi ngar er ngii a blai el di bechachau, me ng kired el make sure e ng mo er ngii a rechad el ngar sel dirrek el omes er a resmecher, but most importantly, kid a mle soad el meruul e ng access er a health el mo er a rechad. Bo lsebechir el beot er tir a access er ngii, me kede kmal mereng a sulel a government er a India me a UNOPS er a kmal ungil project. E kid a mle se ngar er ngii a ikel teblo er a project er a Ngeremlengui me a dirrek el Beliliou el beluu er a India a mle ngosukid el rehab. Dirrek el mereng a sulel a former minister me a President Remengesau er a ikel kuk country el kirel a ikel facilities. Dirrek el rechad er a ADB ngar tia el chelecha el sils, te mle er a weekend, e te ngar tia el meruul sel country consultation er tir, me ngike el Director General Leah Gutierrez from the Pacific Department a ngar tiang, el obengkel a team er ngii er a Paul Curry, ngka a ngar er a Principal Operations Coordination Specialist, e dirrek el Country Team Leader er a Belau, me a Yoon Young So, ngka Energy Specialist, me a Catherine Barameda, ngka dirrek el Operations Coordinator er a ADB. Tirka, of course, te oureor el obengkel a staff er tir el ngar er a Belau er a Alfonso Koshiba. E mlo sebeched el meet er tir, e tir a kmal, of course, te oureor el obengkel a Ministry er kid er a Finance. E ngar er a ikel sel Economic Symposium, open me a public el mo er ngii er a klukuk. Klukuk er a 8:30, el ngar er ngii er a Ngchamaeong, me kede ua el mengedaol er a rebek el chad el mo sebechir el mei me le kuk bo dodengelii a teletelel a keizai er kid e domes er a se kede merael el bedul ker. Dirrek el tia el mlo merek el week e ng mla er ngii sel kuk team el mla er tiang el tirke, e dirrek el funded by ADB, di ng it's a mle modeling workshop el omes er tia el kuk tekoi er a SS er kid, e omes el uasei me a lsekum kede nguu a rekil a chad el mo tia kid, e nguu a rate el mo tia kid, e nguu a ngera impact er ngii e tia el udoud er a SS e ng ua ngera klemengetel a klengar er ngii. Me te milil el mo teblo el group, me ng mla er ngii a one er a group el bla lead er ngii a Minister Tmetuchl, me a one a bla lead er ngii a Minister Udui, e tir a mlo dmak el bek el bedengir a rechad, chad er a board er a SS, me a rechad er a beluu, e come up with solutions, me a mera se te symposium er a klukuk, e tir a mo ouchais er kid a detail er a ikei me a le uaseng, ua tia kid el klou el chelebangel er ngii el tekoi er a SS, el soad a lolemolem el ngeleked a sebechir el continue el ta er a klebesei el retire e ngar er ngii a ngeso el lolai er ngii, me kede dosemechokl er ngii. Ak dirrek el blechoel orrenges er a se leader a Diaz. Me uasei ng kmal betok a check el olai, e merekong sel check er a Merikel a blechoel ngar er ngii sel inflation adjustment er ngii. Me te dirrek el mlo omes er sei kid el uasei, me kede lerellii a kuk social security er kid el sel lorael a delengchokl el merael el mo er bab a cheral, e mekerang el dirrek el tirka el chad el kuk melai a SS el lolemolem el obengkel merael me. Aike kid el rokui a kumerang el kmo sei a klukuk e ng mo er ngii a techellel el dirrek el kora ouchais er kid. Le kede chelebangel er ngii, a next el kid el klou el chelebangeled a dirrek el tekoi er a pension me ng kede mereng a sulel a USDA Graduate School me a ADB el dirrek el mle fund er ngii, me sel Callan Associates el ngar tia el mirruul er sel model me ng sebeched el ousbech er ngii e look for solutions. Dirrek el mereng a sulel a rechad er a Olbiil el dirrek el mle participate el omekel sei. Dirrek el di soad el ouchais el uasei chelecha el mei el week, e of course e ng Thanksgiving, e Family Day, e blechoel sel sils er uchei er a Thanksgiving, e ng ngar er ngii sel kora government appreciation day, me a lechub e ng kora klou el ongdibel, ng di kede kmal dirk ngar er a chelebuul, dirk mla merek a chelebuul, me kede di olengit er a rechad er a government el uasei sei kid el sils. Sel afternoon, e they just take the day off. Er sel afternoon, me te di oureor half day, e bai mo mesterir a family er tir, e dmak el weekend, e me oureor er a Monday. But kede kmal mereng a sulel a rechad er a government er a meringel el urerir, especially all the challenges that we've been through. Ak oumera el uasei, kede mera el mereng a sulel a Dios er a beluu er a Belau, ak oumera el uasei kid a number one when it comes to vaccination, e se di soad el ouchais el uasei kede mla muchel a ikel booster shot, ng tia el kora dirrek el di mla mo dengchokl e ng oingerang el sils, ak ngiluu a shot er ngak er a elii, me ng kmal meringel a uchul e ng di we wanna stay safe, we wanna stay healthy. E kede kmal ngeltengat el ng ngar er ngii a partners er kid er a beluu er a Merikel el kuk meskid a ikal orus el di free me ng ngar er ngii a open pod er a elii, and I think next a mo start er a Saturday after a chelsang e kid a mo continue me ng Saturday er a after a Thanksgiving e ng lmuut el mo open, el mo er a rechad me ng sebechir el mo mera orus er tir. Dirrek el a remekekerei el ngalek el from sel age 5 to 12, a se bla el approve er ngii, e a ikel vaccine me ng dirrek el merael el mei me ng mo sebechir el start el melai. E te mo announce er a rechad er a hospital sel start el melai er a oingerang. Me ng ak di mo kmu ikakid e bai ng techall el mesa a Vice President, me ng kuk mo ouchais er kid a ikel kuk updates er a ministry er ngii me a kuk soal sulang. Ak mo omuchel with the good news. Ng sel Mister President a techall el mo sebechek el report. Ak kmal okiu tiang e mereng a sulel a Maiberel. Maiberel a mle donate a five el sacks er a beras. 50 el bond a ta er ngii el beras, e mekleim. Dirrek el kmal mereng a sulel a donation er ngii er a malk, four cases el malk, me a chimo el bek el onions. Aika klou a belkul e ng olengeseu er a cheral a kelir a inmates. Me ng kid a medengei el kmo el uasei ng dirrek el kora kmal mle cut a budget er a across the board er aika el ministries, me ng ki kmal oureng a sulir a rechad er a beluu, mo sebechir el olengeseu me aika kid a donation er a Maiberel. Dirrek el ngar er ngii a donation from inmate el Shaft Katosang, mle donate a kukau, ongerau el kukau, el mo er a Corrections, Division of Corrections. Dirrek el kmal mereng a sulel a Moni Karsel, el one er a bulis er a Corrections, el mle donate a chimo el kurs. Me ng dirrek el mo olengeseu er a supplement er a se kid el kelir a rengar er a kelebus. Kmal sel kora soak el report er ngii er chelechang e Mister President, a mla er ngii a urerel a Coast Guard er a Taiwan el mlo sebechir el kaingeseu tir me a six el officers er a Marine Law el doing surveillance work, kora ua el training me ng e mlo sebechir el during e tia kid el training er tir, e te bai mlo metik er a ta er a illegal vessel, ta er a diall el ngar er a chelsel a EEZ er kid a rechad er a Belau, me ng mlo sebechir el nguu sei kid el diall el mei. Tia el diall, ngike el oudiall er ngii a Huiriping, e port er a register er ngii a General Santos. It's a fish carrier type, e a length er ngii a 42.48 meters, e a tonnage er ngii a 62.34. E tirka a mla er ngii a one el captain me a seven el, total e ng seven el crew er ngii, including the captain. So they were, te ngiltiterir el mei e te miltik er tir el melalem aika el domekedong el kmo ng FAD within a jurisdiction er kid a tia el debel a Belau. Me te ngar tiang, Ministry of Health and Human Services is working with them to clear them. E ng di mla me report er chelechang er a ikel activity er tir el mla forward er a me er ngak e mo er a Attorney General me a Director of Public Safety, me ng sebechel Attorney General kuk mo start a urerir er a in prosecuting aike kid el fishing violations el mla happen. Tirke el okiu tiang e ouchais el uase ng ngar er ngii a mo er ngii a handover ceremony, me a chelecha el sils er a 1 o'clock. E de kmal oureng a sulel a government er a Australia. Tia el Typhoon Surigae er a lemei e ng tilemellii a ta er a mlai er a pickup truck er a rebulis sel lousbech er ngii a sel Division of Transnational Crime Division. Sei kid a ngar er ngii tirke el chad er a NE, we call it NEU now, the National Drug Enforcement Unit, Narcotics Enforcement Unit. Me ng mo er ngii a handover, miltemall a torrak er a temel a Typhoon Surigae. Me ng mlo sebechel a Australia government el tir a milskid sei kid el kot el torrak el mo meskid a replacement. Me a handover ceremony a mo er ngii er a 1 o'clock er chelecha el afternoon, di mo er ngii er a medal a Bureau of Public Safety. Ombo el sebechir a media el mei el mo attend er sei kid el handover er chelecha el afternoon. Ng kora di mle ikei kid e, Mister President, e sum kuk ngar er ngii a kora ngodech el information el somiu el mo medengei me a lechub e ng kora questions el kuk kirel a urerir er a Ministry of Justice, ak kmal mo be happy to answer a sel bo el temel a question time. Sulang. Aki bai di kuchais el uase Minister Udui, mo diak sel join er kid e ng kmal mechesang er a tia el symposium me tirka el chad er a ADB. Dirrek el Minister Victor a mla er a omerolel el return, mle kirel return er a Monday. I mean, sel Sunday night, di flight er a Houston el mei er a Belau a mle cancel me ng kuk mlo diak el sebechel el mei er sel flight er ngii out of Hawaii el mei er a Guam, mei er a next week. Di Oh, sure, sure. Me ng soak el oureng a sulel a government er a Taiwan. Te kmal ngar er ngii a ungil partnership me a klaingeseu, so as you may, kom medengei a President a mle report er a ikel teblo el multi-purpose vessels el bla ledonate el mei er kid, sel Chelideuid me a Bisebus. Dirrek el ki ulemeeting er a uchei er a lorael a Ambassador Cho el obengkel a Director of Public Safety. El ouchais er sel kuk ngelsengesed when it comes to kuk a tekoi er a intelligence, sel kuk a soad el mo medengei el kmo tirka el chad el mla mei el oumesingd er tir a chad er a Sina, kora ua lak el sebeched el metik a kora background information, me a dirrek el tekoi er a ikal lab for testing a drugs. Me ng mla er ngii a kora cheldecheduch el obengkel Ambassador Cho, el kuk mla mei ngka el beches el Ambassador Lee, e ng mo er ngii a kora document, like memorandum of understanding or an agreement with them, el kirel a mutual legal assistance in criminal matters. Me te kmal oureng a sulir a ikakid el te kmal open, e sebeched el tia kid el okiu tia kid el ungil partnership er kid, e ng sebeched el kaingeseu er a teletelel a ureor er a Ministry er a Justice. And dirrek el add on er ngii el ua tia kid e, Mister President, ka mle sign er sel llach el kirel a seat belt me a car seats. Se ta el rak e ngii a mo oureor. Me chelecha el taem e ng kired el kauklatk el uasei mo kired el omeksau er kid el ouseat belt sel de ngar er a mlai, e bo lsebeched el dirrek el ngar er ngii a rengeleked el ngar er a car seats, el ng mo effective er a next year, er a llach a bla lesign er ngii a September 29, so by September 29 next year, 2022, e ng mla mo kired el ouseat belt. And so de kmal mengelechel er a rechad el uasei bo de start el melasem el ouseat belt sel domekall me a remekekerei el ngalek el ngar er aika kid el car safety, child safety car seats. And then ak kmal soak el okiu tia ouchais el uasei ng ultuil er a mle question or comment er a Mister Salvador Tellames el kirel a unregistered el vehicles er a government. E ak ultebedii a babier er ngii el mo er a Ministry of Justice er chelechang el omeklatk er tir e mengelechel er tir el uasei. Three. Bo mregister a rokui el mlai er a government el ngii a ngar er a under your control. and olengit me a rokui el employees er a Ministry of Justice. Your personal mlimiu, bo mregister, e bo legal a tint er ngii, e bo lak mousan by source sel tia el mlai er a orael er a rael. Bo lsebeched as Ministry of Justice el kid a oltaut a llach, and we are the law. Bo lsebeched el kid a comply, e bo dolecholt el mo er a rechad er a beluu el uase kemam a oltirakl a llach, le kemam a oltaut a llach. Se kid el osisiu el babier a bo kuldurokl er ngii el mo er a rokui el ministers, me ak melekoi er tir me te medengei to expect it between this afternoon me a klukuk el dirrek el mo olengit er tir el mle uase bo lsebechir a rokui el government vehicles el ngar er a eungel a ministry er kemiu bo el registered, e okora personal vehicles er a employees er a government. Dirrek el bo lsebechel el comply er a llach. Kid a beluu el kired el kmal soad el de mengedecheduch el de proud el llechul el beluu. Kid a ngar er ngii a llach el kired el oltaut er a chelsel a beluu er a Belau, me ng bo lsebechir el omuchel er a government workers. Bo le kid bo lsebeched el chelsel a families er kid, me a bo lsebeched el comply, e bo, this all goes to road safety, road safety. Important me ng kom kmal mesaul e sei kid a kora uleklatk el mo er a rebek el chad el rokui er a sei kid el beches el llach el bla sign er ngii a president el kirel a road safety. Diak, mesulang e Vice President er a kuk ikel reminders, le bebil er a taem e kede merael el mo meterkakl, e diak de register a mlid, me ng kired el register. Dirrek el part er sel uleklatk a ulsbechel a mlai er a government. We should be using them for official purposes. Ng ngar er ngii a kmal, a rechad er a beluu a kmal kora di oudengua el mei el uase alii ng kmal meringel a cheluch, e le a mlai el mo mekall a mlimam. Me a cheluch el mo olab el orurt er a beluu me ng chelechumam. Oi, me aki kora kmal mo mekurt a rengmam sel ki omes el uase ng di mdi dururt e ua lak mkora understand el uase ng mla mo 5 dollar er a cheluch. Me ng klou a ultutelel a bo dodengei el uase aika ngerachel el beskid a rechad er a beluu, bo dekerekikl. Aike el kid a ousbech el kloklir a rechad er a beluu. Dirrek el, on that line, dirrek el kmal klou a rechad er a beluu el uase ng mera el meringel a rechad er a delengchokl. So I think one of the things el we learned at the symposium, real wages er a beluu er a Belau have gone down. So it's about time that we look at the minimum wage. Kede kmal, you know, kede oureor el obengterir a rechad er a olbiil. Of course, a Minister er a Human Resource me ng dirrek el oureor el obengterir el hopefully ng sebechir el mereched el pass er sel llach er a minimum wage, le that's the only way. E a ududed a mo cheter er a cheral a klou er a beluulechad me ng ngii a mla ngmasech. A cheluch a diak el sebeched el control er ngii, a cheral a, ak di meskemiu a ta er a example, aki ngar er a California, te uase, before a one container from China el mo er a Merikel a edei el telael. That's a year ago. El all time in 25,000. So we just have to know el uase that's what's happening er a kuk the logistics and trade er a beluulechad. So there's gonna be impacts. So sel sebeched el control er ngii a ududed. Me kede, you know, I know el uase ng meringel, but we have to, kired el merael el bedul sel, kired el survive. But it's also a reminder for us to say, bo dousers e domekeroul a keled. E aika kid a dirrek el help er kid er a kuk sel ngosongesii sel dosuspect er ngii er a outside. Sulang. E diak bai de, bai le ngar er ngii a ker me a nger, a lsekum mo er ngii a di le tirka el rest er a ministers, a dang. Me a ungil tutau e President, me a Vice me a rebek el chad. E betok a ker me ak di odars aikang e a kuk el bo er ngii a techellek er a uriul e kluut el oker. Bo kuker a Minister Obichang er a lorael. Ng diak a Minister Obichang, ak understand el uase ng mla er ngii sel, kid a mla change a regulations er kid el mla mo sebechir a ngii di el airline el mei er a Belau, as long as a rechad el ngar er ngii a vaccinated. Ng sebechem el kirireng el uase ng mla er ngii sel skoki el mla er a Cambodia el mei er a elii, me a lsebechel e mkora explain er a se ng kora ua ngerang e dirrek el betok a rechad el sorir el melai a rechederir er a ikel beluu el mei me ng ngera kora techall er a ngar medad el mo take advantage er a osisiu el techall. Me ak di ask er sei a next a mo er a Vice me dik teliu er a kubes er ngii. Ngar er ngii sel, ng sebechem el di mo lmuut el kuk explain er sel policy er a multebedii el mo er tirke el bulis el tir a kirir el mo merek er a, I mean, diak el kirir el mo merek. Ng kirir el meskemiu a hensi er tir er a chelecha el December 1st el uase te melemolem el chad er a Olbiil me a lechub e te bulis. Me kuk di bo explain er se er a bo lemerek a Minister Obichang. Kmal mesulang. Mesulang e le kmal ungil tutau el mo er a President me a rebek el chad. Kid a mera el se er a uchelel a COVID, e kede mle close a borders er kid el obengkel a Hong Kong me a Macau me a mainland China. El diak a rechad el sei kid e a kuk information el dulai er a beluu er a Merikel el uase sei a kora uchelel a rakt. Me ng millemolem el dirk recently, e ng mla er ngii a ikel kuk lulemdasu a President Whipps el uase a lsekum kede otireklii sel tekoi er a advice er a CDC el uase kede reach a herd immunity er kid er a more than 80%. Ng mla mo er ngii a equipment er kid, a rechedad a mla train, e ng mla mo sebeched el lmuut el omes el open up a ikal borders el bla de close. Me a ikel dimlak a delongeled kid me ngii a mla dirrek el mla mo sebeched el omdasu. Engdi kede open el requirements er a kuk tekoi er a skoki me a airport a mo tirakl, me a dirrek el tekoi er a hospital, a ikel guidelines er a hospital a mo tirakl, e ng usebechir a rechad me ng kede open, engdi ng ngar er ngii a ikeikid el requirements el kirir a rokui el chad el otirakl e mei. Me ng ngii di el airline el charter er a ikeikid el basio el mei a sebechel el mei, provided e ng otirakl a ikel rokui el llechud a rechad er a Belau e mo sebechel el me soiseb. Tia el mla er a Cambodia el mei, ng mle charter, mla er sel mei, a lechub e ng kede mla er tia el charter er ngii. Me kora de kora kuk reach out el mo er tirke el tir a mla er a Cambodia el mei, tia kora blechebechel a iakiu, ngak a di Ichiban Barer, ng di te ngar er ngii tirke el clean up barer, me a kumdasu a question el chelid el mo. A charter a ngar er ngii a rechad el mlo dmak el a sorir el obetiterir a rechederir el mei er a Belau, me te mlo dmak e tirke kid a mlo dmak e sikii a chad el kuk sebechel el sikii a airline. Ngike el chad el sebechel ngar er a Belau e kuk sikii a airline, e merekong e te charter er ngii el pay er ngii, e ngotekterir tirke kid el chederir el mei. Kom dengelii a kora mo bleketakl, a skoki a uchul e ng tilobed er a Cambodia, a base er a Cambodia. Ng di mlo pick up er a Macau, le a rechad a mla er a Macau e ngoititerir el mei. E kid a mla open a borders er kid me a Macau me ng sebechel el mo er sei e mei. Ng di quick el follow up. Ngak a kiei er a bita er a airport, e se skoki a mla mo ulak er a tarmac el ngar er a edei el klebesei, tia el mla er a ongedei el klebesei er ngii, me ng kora kmal meketeketang, e a rudam kora di mle olker e merael. O, sei kid a uchul a kuk uase a le kuchellii a bat e meruul a ngar er ngii tirke el kuk mera el mei, tia kuk mo ker el mo er a ta er a agency, e a kuk Diak, aki kmal understand er a concern er a ngar er ngii a skoki el mla mo sel klebesei el ngar tiang, e kirel di mei el olker e merael. Ng di merael el taem e ng, of course, ng dibus a Minister a Finance, ng di ngar tia Director a Custom and Immigration, Chan Junior, ng bai sel meskid a update. Dirrek ngar tia Director a Labor. So I think what's important that we understand the process. El uase a rechad sel leker er a Belau, ngera requirement. So, ngera requirement, ngera a skoki, ngera sel leker er a Belau, ngera uchul e ng mla stuck a skoki. Sulang e, Director, ka bong. Yeah. Thank you, President. The requirements for, in this case, we had a chartered flight that came in, bringing in workers. The workers, there were 21 passengers that came in. The passengers that were held at immigration, did not have the labor permits or provisional visas that were issued by labor. So we had a number of people who were detained by immigration because of that. We also had to check for their onward or return travel, and those are the things that we've been looking at. So at this time, we had individuals who came in expecting to work, and they did not follow the process. They were detained by immigration. Our plan was to send them back on the plane, but there were other issues. We've been having discussions since yesterday with the agent. It is the agent's responsibility to ensure that they return and to verify all the documents. So this was a chartered flight, and because they came in to work, they did not come here as tourists or to do anything else. They did not follow the requirements, and for those reasons, we've held on to them. I've been working around the clock with the Director of Labor, the Attorney General, to resolve this situation. The passengers that came in that were denied are staying at Palau Hotel. We do have security, immigration and customs that are monitoring them around the clock until we can resolve this issue. Our intention was to deny them entry and send them back on the plane, but there are other issues that the agent has mentioned that included, you know, one, there are the health requirements. Macau is closed. They've closed their borders, from what I understand. It may take some time for the agent to bring in another flight. You know, there's the visas that they need to apply for, and the fact that the health visa and the airlines, it may take some time. So our position is that, you know, one, the reason why they didn't leave yesterday was we told them they would have to pay a fine or put up a bond. They went back. They were discussing that. They didn't get back to us. They said maybe we can have the flight leave today. But right now, we're still in discussion as to how to resolve this situation with them. President. So, ko di mo meketeklii el tekoi er a Belau. Sel bedesiseb er a Belau, ng either kede mei el chad er a ureor, e a chad er a ureor ng kirel a permit. Me se ng ngar er ngii sel provisional visa er kid. Or kede tourist. E a lsekum kede tourist, e ng kirel ngar er ngii sel round trip ticket er kid el uase kede ngar er ngii a rolel e kede mo remei. Tirke el chad el mle kmerd a reteim er tir a mla er ngii a provisional work visa er tir me te mla mo er a beluu. Ng di tirke el 21 a diak sei kid el provisional work visa, te mei a se kemam a mei el me oureor. Ng di ng kirel ngar er ngii a round trip ticket er tir, e ng diak domes e tirka a, you know, se diak a lechub a require el uase ng kirel ngar er ngii a round trip ticket. Me ng sei a dechor er ngii er chelechang, e a uchul e ng ngar tia el skoki a uase a lsekum ng diak a round trip ticket, e mo olengasech er tir tia el skoki er kemiu e bo er ei. Oi. Sei a kired el otutii, e ng di ng kmal ngar er a chelechel a airline el uase sel mo olengasech er a chad, e ng kirem el check aika el documents. E sel lsekum aika el documents a mistake, for example, even me a COVID test, ngerang ker, e a immigration me a custom a fine. Me ng ngar er ngii a fine, el mla mo betok el fine a rechad er a custom, a immigration el kirel a rechad. Di ua kid a chad er a Belau sel debo er a Guam, me ng mo er a problem er a chad er a Belau te lmuut el oderuklii el mei. Same system. Ngar er aika el llechul a border er kid, me kede, ng kired el oltirakl me a rechad a kirel mo understand el uase aika el llechul a beluad, me ng oi, maybe sei a mle moktek er kemiu, ng di ngar er ngii a llechul mo oltirakl a llechul a beluu me lak el bo le ngar er ngii a ua tia kid el situation. I think sei kid a uchul e kede ua deleseksik er chelechang a skoki a mla er a Macau el mei, e diak el lmuut el mo er a Macau, tia mo er a Cambodia. Tirke el chad a diak sebechir el mo er a Cambodia. E a skoki a diak sebechir el mo er a Macau. Me ng aika kid a situation a dengar er a chelsel er chelechang me ng klou el, like, we have to work to solve the problem. Ng di really a fault a airline me a agent. E tir a mle allow er a skoki, allow er tirke el chad el board. Kede mengkar er tir e te secure, e come up with a solution. A da, uaisei. Sulang. So, ng di quick follow up. So, that's Cambodia Airlines, e? Ng ngar er ngii a previous el instances el Cambodia Airlines a dirk mla rullii a osisiu el teletael? Have they done the same thing? Bringing in passengers without any proper documentation or work permits? Chief, in the past. Oh, so, answer, Chief er a Immigration a se a past e ng dimlak. Ng mle either te mei el tourist or te olab a permit. So, Minister Obichang a melekoi el uaseng te mla er ngii a group er a mla er a Belau el mlo dmak e ng ua skoki el mei el mla er. Seng te rechad er a Belau, te siobai, te rechad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau. Ia, kame se klou el clarify. Aika el charter, ngike el domekedong er ngii el uaseng agent, a ngar er ngii sei kid el kombalii, me a group er a rechad, el bla de, kede mla, oi, te mla me go through, I mean, el kombalii. Let's say, el all time we're dealing with agent er tiang a PPA. Tirke el mla me through er a process el sebechir el agent er a skoki el mei. Tirke el chad el sorir el obtiterir a rechad el whether e te tour agency te ngerang el mei er a Belau, a sebechir el me a tir me tirke kid el, let's say, PPA, e uasei ng somam a charter er a skoki. E tirke kid a kuk ngar er ngii a relationship er tir me a partnership er tir aika el airline. Me te mengedecheduch aika el airline. E ng di rechad el tir a mo pay a responsible el harau er tia el skoki el mei, tirke kid el chad el sorir el charter. That's how aika el charter er chelechang a oureor. Mla mo ungil sel tekoi er a skoki, me sel mo er sel next el question er kau. Oh. Ak kuk mo er sel next el question el kirir tirka el state legislators. Kmal mesaul er a kmal ungil ker a bo lsebechek el kora meketeklii e se. So, se er a June 25 er a 2021. Tiang a uchei er a kbo Minister er a Justice. E a Director Ismael Agun me a Attorney General er ngii a meluches el mo er tirka kid el teim el bulis. Chief Riich, Lieutenant Pedro, Sergeant Billy Rekemel, Detective Sergeant Miwa Nabeyama, me a firefighter, Bo Omedib. E kmo er tir el kmo el uasei a doltirakl a regulations, e ng diak el kiriu el ngar er a aika kid el deruchall el om ngar er ngii er a state legislature. Therefore, e ng kirir el ouchais el mei er kemam, you have until December 2021. El ouchais el uasei kom remain el police officer er a Bureau of Public Safety, me kom mo choose el mo resign el mo diak ngar er aika el position er kemiu er a state legislatures. A lechub e kom choose a career in public official state legislature, as state legislators. Me therefore, e kom mo submit a resignation er kemiu er aika el position er kemiu as police officers er a Bureau of Public Safety. So they gave them, dimlak el bleketakl el mo ngera el sils, ng di dilu December 2021. Then I became Minister of Justice in July er a 2021. E kemiu a medengei el uasei a President a mle sign er a executive order el nguu a mlo diak a Bureau er a Marine Law, e di mlo division within tia el Bureau of Public Safety. Me sel lebo el uaisei, e sel mle Bureau er a Marine Law and Fish and Wildlife a mlo division within the Bureau of Public Safety. Therefore, e ng mlo sebechel aike el regulations er a Bureau of Public Safety el apply el mo er tirka el mla me soiseb el mo a division er a Bureau of Public Safety. Me ng ultuil er sei kid e ng tilobed a babier er a October 7, 2021. El, again, ng luchesii a Director Aguon me a Attorney General er ngii, date er ngii a October 7, 2021, el mo er tirka kid el telolem el bulis. Mlo er a Officer Scott Chokai, Division of Maritime Security and Fish and Wildlife Protection, Chief J. Ri, Division of Fire and Rescue, Sergeant Billy Rekemel, Division of Patrol, Detective Sergeant Miwa Nabeyama, Narcotics Enforcement Unit, Transnational Crime Unit, Firefighter Bo Umedib, Division of Fire and Rescue, Lieutenant Lee Pedro, Division of Patrol. E tia kid el babier e ng kmo er tir el kmo el uasei, Ng osisiu el aika kid el cheldecheduch a mlo er tir el uasei ng sebechiu el melemolem el police officer, me a lsekum somiu el melemolem el officer e ng kirir el submit a resignation er kemiu el mo diak a state legislator. E ng di lsekum kom kuk choose a career as a state legislator, e kom submit a resignation er kemiu er aika el position er kemiu er a chelsel a Bureau of Public Safety. Tia kid el osisiu el letter e te mlo meketeklii el kmo ng December 1, 2021. E ngii a kirir el make er tia el decision. Me a position er a Bureau of Public Safety, mlo diak el sebechel el mei a director le ng a gone, 'cause as you know, mle pass away a demal, mlo diak el sebechel el mei er chelecha el sils. And the position er aika kid el Ministry of Justice a uasei, a lsekum ng ngar er ngii a mla stand for election el locha ngklir me te ka official candidate, e ng mla ochotii a intention er tir el mo diak el bulis. Le lsekum ke ngiluu tia el babier e yet ke mlo loia ngklem me ke mla mo official candidate certified by Palau Election Commission el mo candidate el mo er ngii a ngklem er a ballot er a upcoming state election, e kau a mla ouchais by your action el uasei ke mla mo diak el soam el bulis. Ng di letter el mlo er tir a uasei up to December 1, 2021. Me ng a de mengiil el mo er sei kid el taem. Me a December 2, 2021, a lsekum ng diak el mei a babier el uasei te resign el mo diak el bulis by December 1, 2021, e a December 2, within a llemeltel a Director of Public Safety, e ng otobedii a termination er ngii kid el bulis. El oltirakl a rules and regulation. I just want to make it clear, ng betok el dulsaod er ngii, right now, e ak milsang ng ngar er ngii a ngar er a state legislature er a Beliliou el milluches el mei, but sei kid a ua ia el babier el tilobed er a Bureau of Public Safety with Attorney General er ngii, me sei kid a kora position el loba ministry at this time. Sulang. Mada me a ungil tutau e President, kau me tirka el chedam e kau sel taem tobed el mo er a Belau e kumes er kau e ke mo nguaol e ke mo medii. Kora kmal kuk di orrenges a chisem er a cheldechedecham er a UN e kuk mle, kuk mo er a Europe. Ng kmal kemanget el taem a bo mousbech er ngii el ouchais el mer kemam el uasei aika el cheldim ng kmal ngerang. Ng uel, ng keskas, ng kutuna ngerang. Ng di tia kid a question el eko er kau. Ke mildung er tia el press conference el uasei ng ngar er ngii a 18 million el ikel udoud a WIA. Me ng sei a mo tia el mo merek el buil. Me a question a uasei aikel 18 million ng mla merous, a lechub e ng dirk mo merous, el a tela el chad er a Belau a mo recipient mo melai ikei. E obengkel tiang a uasei ng kora kmal klou a chelebuul me a Christmas me a beches el rak. E ua ikei kid el udoud er a Merikel er sel kmo tilobed er a eungel a Trump me a tilobed er a eungel a Biden. Ng kmal tela el rokui a total ikel dirkak el tobed. E aikel sel bo el tobed e ng sebechel ngar er ngii a rolel e ng mo omerous el oeak a ongtim, kau el president me a kabelment er a Belau me a kabelment er a Merikel el uasei sebechir el waive aikel certain requirement el mo sebechel aika el udoud el mo omerous el mo tabesul el mo er a bek el blil er a Belau me a lechub a rechad er a Belau el mo er tirke el low income el chad er a Belau. E me a question a se, kumes er kau ke mlo kora minimum wage. Ng locha data e kau el as a former businessman e chad er a keizai me a chad er a udoud. Ng locha kmal tela sel minimum el income er a chad er a Belau, ng sebeched el uasei ng survival. Sel survive a chad el bechiil me a rengelekel. Ngar er ngii a data el ochur el sebeched el uasei ng 30,000, 25,000. Ngar er ngii a ta er a chad el ngar er ngii a degree er ngii a business el uasei ng 35,000 estimate a ikel rokui el ousbech a family of four. Me ak kora di mle ikal meskau el se kam, se mlo ngar er sei kid e hale bai di kubaula le kora omdasu a ikel kora oberaod el tekoi e kuk bo er a Vice President. Vice President, a kumes er kau ke melekoi er tirke el bulis el mo diak el bulis a lsekum te ngar er a state legislature. E lak el medengei el uasei ng kuk betok a ngar er a state government e mla mo tutakl e guilty. Mla soiseb er a kelebus. Me a question a uaseng sebechel a chad el ngar er a soiseb er a kelebus e kede medengei el uasei a llach, after, sekum serve er a one third er a sentence, e ng sebechel el mo release, el mo rehab me a lechub e ng di mo er a, ng kirel mo er a board. Chelechang, tirke el chad el bla release, ngike el mla er a kelebus el tekoi er a drugs, 10 years, me ngike el kuk mla er a kelebus el kuk kirel a temellel a llach, felony. Ng sebechir el release er chelechang el mo er a 6 to 6 work release. El diak lolak er a court, me a lechub e ng diak lebo er a board. E a ta er a question, ng sebechel a chad er a kabelment el mo er a kelebus, e ngar er a kelebus e melemolem el mesuk a udoud a salary er ngii el as a legislator, me a lechub e ng as a governor. E merekong a ongeru el kelek er kau a se, ka mo ouchais er sel tekoi el dilubech er a sel Libu West Hotel. El uaseng, se ng ua ngera case er ngike el chad, ng mla mo tutakl, se ng involve er a tekoi er a drugs, a lechub e ng involve sel citation er a court, e kirel ker er chelechang, e ng kanta el chad. Ak mo mong? Okay. Ka me debo er a WIOA. Ka mle miss er sel press conference el mla er ngii, e Mister Uludong, ng di Miss Glenda Ngirmeri, le ngii a ua loungerachel er tia kid el obis er a WIOA. Se er a lemei e ng kora milskid a data el kora just rough figures. Ng di ikel total udoud el bla dengar er a beluu er a Merikel sel omuchel tia el program el mei er chelechang a dodekiar sel 18 million, a domesaod er a kmeed el 50 el million. Sei a total udoud el bla denguu. Oumesingd er a rechad er a Belau a under the sel first el program el tirke el mle eligible e ngilai a ududir a mla mei. Or te continue el melai el mo el maybe December. Te, se er a losaod, te mesaod a se. Engdi tir a uase te mo start el process. Sel 18 million a base er tirke el chad el mlong, e mle, they were denied. That's why se ua el reserve el udoud el kirir tirke kid el chad. Le ng kired el ochotii a reason why they were denied. E a lsekum ng diak a ungil reason e te di mle denied, e ng ngar er ngii a techellir el me a ngeso. Ka medengei, Mister Uludong, a uase kid a kmal di oltirakl a llach. Tia el llach a llechul a beluu er a Merikel el kirel a teletelel aika el ngeso. E me ng, oi, se el uase kede waive a requirement e mekerang, well, no. Ng diak a llechul Belau. A llechul Belau, kede ask er a rechad er a Olbiil me te change er ngii, ng di tia a llechul a beluu er a Merikel, ng ngar er ngii a ikel requirements el kired el follow. E a kumerang el uase a uchul e ng dirk melemolem tia el program, e mlo sebeched el nguu tia el 18 million, kid el oltirakl a llechul. E because of ikel mle cheldechedemiu me a ngerang, e kid a mle ask er a SP, me ng mo investigate. Sei a sorir a rechad er a Merikel, sorir a de follow er a llach. A uchul e ng tilobed sel 18 million, te uase maybe tirke el bebil er a rechad a dimlak el follow er a right el teletael, e dimlak el ngar er a ngeso. That's why e te mla reserve sel udoud el kid a sebeched el oltobed er ngii, a lsekum tirke el chad a mla meet a requirement, e ng ngar er ngii a techellir me a ikel udoud. A lak el uid e te ngar er a 400 some el chad a mla er se kid el list. Me ng sei a understanding er ngak er a tekoi er a WIOA, ng di, of course, tirke a kmal, kid a diak do, I don't run the office, ngak a di ouchais a ikel clearance er a last press conference er se er a lemei. E tir a kmal, I know, uase, Minister, I know, uase Glenda, te uase anytime el soad el ouchais er tir, te kmal sebeched el invite er tir el mei er a press conference, or tir el mo er a obis e mengedecheduch er tir, oker a mo el information. Sel tekoi er a minimum wage, kid a kmal oumera er a tekoi el uase family kirel el take care er a delengcheklel. So there's two ways of looking at families, but ta er a measurement el omes e se how, te ousbech er a average el household el four a rechad er a ngar er a chelsel, maybe te teru el chad a oureor. So sel last el household income survey el mirruul was like 2014 or even before that. Sel taem e te di uase a poverty level, a lsekum sel household a diak losuk er a 14,000, e kemiu a ngar er a poverty level. So, assuming a teru el chad a mesuk er a 350 er a hour, e ke ngar er a 14,000. Ng di sel taem er chelechang a mla ngmasech a cheral a delengchokl. It requires a teru el chad el oureor. Let's back it el di mo one el chad el oureor, you need $7 an hour. Ng di sel bai kmal interesting a sel report er a tirke el chad er a graduate school, ochotii el uase tia el ududel a chad a value er ngii er a 2000, se er a stop a minimum wage el mei er a Belau, which was 2016 el mei er chelechang, kede kora mle, at least e kede kora tekib el okedii, e chelechang ng mla lmuut el oldengelengel, base er a cheral a delengchokl. Ng tela moldubech er ngii, tela sel momdasu e se ng kirel mo er ngii. Ng di ngar er a Senate er chelechang el uasei el mereched el mo $5. So we need to get there and then move to the next level. Kid a, of course, aika mle tekoi er a campaign, me ngak a milsaod er a 7.50. But let's go to $5 and go to 7.50. Ng di nothing is not acceptable. We need progress. Me ng same thing, se er a debo er a COP, e ng, you know, a ulekusbech er a tekoi el uasei you might as well bomb us. If we don't change the direction, e kede merael di merael el mo kurusi a rechad er a beluu er a Belau el eolt a oldelak er kid, me a daob a mla mes el tmuu er a beluu, me a ngkeled a chisung, me a Jellyfish Lake a metemall. Aikei a sei a torture el dengar er a chelsel when it comes to climate change. Same thing er a cheral a delengchokl. A torture er chelechang, a cheral a delengchokl a merael el mo er bab, e a ududir a rechad a fixed. Me a ulo, me ng so, ng kired el dmak el oureor el kirel, so I hope a rechad er a Olbiil a continue el omes er ngii, me a rechad el uluuch a hearing, and let's discuss it. Me aike el facts, and let's come up with, we need to move, le ng a rechad a merael el kurusi. A cheral a dengki, a cheral a cheluch, a huge impact. Me a uchei er a bo kmerek er kau, Mike, Mike. Mike. Uasei, a uchei er a bo kmerek er kau, ng di a kerik a uasei, ng diak el sebechem el kau, ng di ko se kau me a rechad er a Merikel a kumes e ng kora kmal obengkel a tekingem el mo er a rechad er a Merikel el uasei, ng diak sel uasei change er a llechir, me a lechub el amend er a regulation er tia el tekoi er a WIA, me aika el udoud a bo lemerous el mo ungil besul el mo er a rechad er a Belau el mechebuul el mo oltak a besul. Le ke medengei el uasei a llach er a Merikel a dirrek el ngar er ngii a ikel dua se ng waiver, sebechem el change. Ng ngar er ngii a klisichir. E ke negotiate er tir er chelecha el sils. Er a tekoi er a compact. Tia ng diak el sebechir el rullii me sebechel el merous a udoud el mo ungil. Already tia mle start el mle mekngit a bingel. Sebechel, sebechel diak. A kumerang el uasei ng kmal meringel. Oi. Ngar er ngii a ikel sebeched el meruul, me kid a mesaod er a next. A ikel mla mo er a elii a kmal meringel a de change. Oi, tia mla mo llach er a beluu er a Merikel, aika kid a requirements, we live with those. Di kid er chelechang a kumes el uasei ngera ikel kuk ngeso el sebeched el mla er a next. For example, a ta er a dosaod er ngii a uasei, make sure a post office a melemolem, make sure a FEMA a deruul el tmuu er a chelsel. Aikei a bai kired el mesaod el uasei a food service ngera me diak dengar er a chelsel. Kede milai er ngii er a before e ng mla mo diak el sebeched el ngar er a chelsel. Aikei, so those are issues el going forward, ngera ikel sebeched el lmuut el include er a Belau er a chelsel el mla tuobed. Ng di tia el, kede bai ngeltengat er tia el Department of Labor a mle allow er kid el ngar er a chelsel tia el program. Sei a de ngeltengat er ngii. So, bai kired el uasei, ngera ikel bebil er a program el bla di er ngii el allow er kid el soiseb er a chelsel. Kom mla tuobed el mo aika el tekoi el mo, ng di dirkak a hensi. Ng diak a tekinged el mo er a rechad er a Merikel a uasei, ngike el dongedecheduch er ngii a diak el sebechel el make a decision. Me mnguu a chad el ngar er ngii a authority er ngii er tia el cherrengelel a government er kemiu, ngar er a White House el mei, me sel longedecheduch, e kede merael ngar er a negotiation. A dongedecheduch er ngii er chelechang a di staff, me ng di uasei, ng diak el sebechel, ng diak el sebeched el mo dmu el uasei ng diak el sebechel. We need el mo dmu er a chad el uasei ng sebechel. Sei kid a, so, sei a tekinged el mo er a rechad er a Merikel, me kede mla meketeklii el mo er tir el uasei, kot el uchul e sel uldersii el mei, unacceptable, sei a delay. Ongeru, a chad el dongedecheduch er tir a auanai. E le ngike el mas dongedecheduch er ngii a kmo er a elevator. Me te mo er a elevator e kmo ngak el uasei, President, kmal mle obengkel a ikel tekoi el melekoi, e chelecha el melekoi a ng diak el sebecham el mekerang. Aika a ki bla mengal instruction. Me ak uasei, so I'm talking to the wrong person. Sei a chad el sebechel el make a decision. E le ke diak el sebechem el make a decision. So, sei a de stuck er ngii me a negotiator er kid a mla tuobed a tekingel el mo er a Merikel el uasei, aika kid a kirir el answer, sei a chad el sebechel el mesaod aika el tekoi. Me kid a se er a dongedecheduch er tirke el chad er a Merikel, kede dilu er tir el uasei, tirke el rokui el secretaries, including a Secretary of Defense. A defense a kirel ngar er tia el tekoi. Le tekoi a omelekoi, me a omeruul a auanai. A Belau a kmal klou a ultutelel. Ng di sel dongu er a ngeso er a Belau, hale de cut er tiang, hale de kongosang er tiang. Auanai a tekoi me a omeruul. A lsekum a Belau a klou a ultutelel, e kid a kired el dmak el kaingeseu, e kaketkakl er tia el tekoi er a freedom me a democracy, le kom oumera er ngii el tekoi, me kemam a ki oumera er ngii. Mle a belumam el mo mesisiich, ng diak el di el mo ngkar er ngii, dirrek el mesisiich a keizai er ngii, me sei a doureor er ngii. Sulang. Mo kired el mo march a Washington DC. Kmal diak a problem now. No, but, okay. Ng di kmal me mla ungil a omerolel se dongedecheduch er tirke el congressman, you know, before kede di mo mengedecheduch er a administration, e se bo el taem kede mo mengedecheduch er a rechad er a Olbiil. Ng di a approach er kid a se ng diak, me dongedecheduch er a rechad er a Olbiil. Bo lodengelii a situation er a Belau, lorrimel er a White House e bo dedak e de sodii tiang. Le uriul a, I don't know if you know, aike el bebil er a compact, kede mlo try el change er ngii er a after a bla de sign. Ng diak de sign e dorecher er ngii. Le ng diak el sebechir el adjust er ngii. Temel a President Toribiong, me even me se er a sign er ngii a President Lazarus Salii. Ng kora mlo meringel me a Deluko mlo try el ngar er ngii a Guam Accord, ng di kmal mekekerei. Very small changes. So if we want to make big changes, we need to do them now. Interesting, e se er a ki mo dmu er tirke el bebil er a congressman, especially tirke el ngar er a armed services. Me ng di mle merek tirke el one er a congressman el uasei, te le udoud el mo spare, just give us the number. Last week a ki di mle approve er a 1 billion el mo er a Israel. Te le udoud el mo spare, you know, ng kora mo klou el sel dorrenges er tir el uasei, tirke el kuk chad er a defense a understand er a need er a Belau. Di sel kuk te bo dongdung er tirke el bebil er a chad, hale kemiu a kired el graduate, kemiu a mla mo diak mo ngeso, kemiu a mla graduate, mla ngmasech a cheral a, mla mo ungil a delengchekliu me a ngerang. Di kid a kired el mo understand el uasei, tia el omeskid a Merikel a diak el di ua ikel ngeso el omesa Africa, ng send el mo er a ikel bebil er a beluu er a Pacific el kora di aid. Ng ngar er ngii a lolai er ngii er kid, ng ngar er ngii a longerir er kid. Ng sei kid el deleuill, ng sei el uasei, ng oleng. Ng kirel ngar er ngii a lomeskid el help er kid el smisichii a beluad me ng. A uchul e te mla meklou el udoud er a Guam me a Hawaii, te help er a beluu me ng mesisiich el ng, a mesisiich a ikeisel er a beluu, e ng chelellakl a beluu. So, ngera me kede part er a homeland e tir a ko treat er kid el diak de part er a homeland sel kuk bo el teletelel a ngeso el mei, ng diak, hale kemiu a diak, kemiu a mla mo ileakl el beluu. Di sel kuk bo el teletelel a skoki me a ngera el mei, e ak part er a homeland e kom tia el soam el olekerd a ika soam el meruul a ngerang. Aika kid a kired el balance. So, sulang, sulang. Sulang er a ungil kerim. E kau a mlo chad er a March me kmal ungil a bo mla sign er kau e me. Ua ikel Yankee go home, di ungil a bo mla. Ng kmal di ua ikel bla ledung a president, ng kired el oltirakl a llach. Me ak ngar tiang e ouchais el mle uasei a ki lmuut el mo omes er tirka el kelebus el tekoi er a drugs a uchul. Le bleketakl el ngar er a llechud el uasei a lsekum ke mo taut er a trafficking, oterullel aika kid el crystal methamphetamine, aika kid el bo donguu el kmo ice, e ng diak el sebechem el mo er a work release. Me aki mo omes er sei kid e review aike el rokui el file er a inmates, tirke el tir a mlo convicted of drug trafficking. Lsekum ke possession e ng sebechel. Possession e ng sebechem el mo er a work release, ng di kmal bleketakl el ngar er a llach, ng kot e ko ba section er ngii. Me a lsekum ke mo taut er a trafficking e ng diak a rolel e bo er a work release. Me aki acknowledge er sei and we're working to make sure el mle uasei ke oltaut er sei kid el lsekum ke trafficking e ng diak ngar er a work release. Sel kuk issue el kirel ngike el ngar er a legislature. A kumerang el uasei sel a bai kirel kuk mo er a legislature, me a lse review er ngii me a lsorir e te pass a resolution, have him removed, sei a kuk ua el kuk keren sel sei kid el authority a bai ngar rest with the state legislature, el kirel ngike kid, yes, let the sole judge er a qualifications me a rechederir. Sei kid a dirrek el kirem el mo ask er tir el, as long as member er a legislature, e ng ududel. E lak loureor, e lak attend a session, lak loureor, ngar er a kelebus e ng ududel. Tia kid a ledu me ak uasei tia diak el question el mo er a legislature, me a maybe a kora kuk oungerachel a udoud er a payment me a salary er tir, but kumdasu e ng kuk diak el proper for me to answer. Le ng diak el violate er a llach. Okay, Mister Uludong, ng diak kudengei, I would need to do kuk research on that one, el uasei a lolemolem el kelebus e ng lolai er a ududel, e I think this is a bai kired el mo omes a kora record er kid er a Olbiil er a Kelulau me a state legislature el uasei ng sebechir el melemolem el ngar er a melai a ududir e kelebus. Tia kid a issue, ng diak el violate er a llach a lsekum ke chad er a government el melai a udoud er a government, e diak a perform a service er a government. Diak mo attend a session me a lechub e ng diak. Di ungil besul er a llach, you know, overall llach, whether ngar er a state me a lechub e ng national government. I think e tia issue el kmal bla de ko bo dosodii. Remember e tia mle issue er a Olbiil er a Kelulau, we went back from whether ke get paid per session or you get your salary. So, e a kuk ngak e ng kirek el mo do a little bit more research on it, a bo lsebechek el respond el eko er kau. But what we've seen, e ikel bla domes er a ikal mla mo merek, e ng ua el klisichel either ng Olbiil er a Kelulau, me a lechub e ng state legislature el take action. Finally, number 3, ke uleker er ngike el ngar er a, mla er a Alibu Street. So, sel case a mle case er a re-marshals. Tia kudengei el kmo ngera uchul me a ngera a case ngera ngklel, ng di re-marshals a mle execute er a bench warrant. Me te mo er a West Plaza Hotel el ngar er a Alibu Street. Le ng ngar er ngii a warrant el obaing e omekedong er ngika kid el Palauan male el mla osechesii er a chelsel a ta er aika el room er a hotel. E ngike kid el chad a mle refuse el surrender el mo er a marshal el receive er tia el ika kid el bench warrant. Me ng te dirrek a marshal el ngii a information el uasei ng kakelel armed and dangerous, possibly with a handgun. Me a le uaisei e te mle call er a rebulis el olengit a support. Le kid a ngar er ngii a tactical team er kid that's been training, le ng medengei el kmo ng mei a Our Oceans Conference, me te kora ngklir a kuk special operations, and there's 16 of them el kmal kora ngar er a training el mo sei kid el kora special operations el me te kmal highly qualified, me te mle respond el mong e mlo sebechir el extract a ngka el chad el otobedii er a chelsel a room, le ng dirrek el mlo osechesii er a chelsel a bathroom er tia el hotel room. Me ng mlo sebechel el mengai, me te ngiluu e arrest er ngii. A ngklel a Orion Tuti Anderson. Ng kau deseng chad er ker, ak di sei kid a ngak el kubang, chad er Belau. Mla er ngii a boes el biltik er ngii er a chelsel a room. E ng di le bo el further close examination, e tiang a diak el mera el boes. It's a toy, but it looked very real. Me ng sei kid a kora ua ia lomesodel sei, me ng initially, e tia mle ready er a remarshal, e te olengit er a rebulis el for back up with him. Mla er ngii a udoud me a mekngit el kar, a? Sel report el ngiluu er a Director of Public Safety a diak el mention a udoud, me a diak el mention aika kid el mekngit el kar. Sel report el kubang. So, I don't know. I wish e ng ngar tiang, but again, mlo diak el sebechel el me di sel bilskang el report a diak el mention a udoud me a lechub e ng drugs. Sulang. Di klut el tura ker, el lmuut el kora obiang. Di question el kirel a mla beluu el mei el kirel a ikel tia el flight er a Taiwan, tia el Air China Airline el mei er a Belau. Ng kora diak donguu sel regular el report er kemiu er a lebo ngar er a mong el kora se ng meskak e ng diak me either that e ak mla tuobed er a list er kemiu. Ng di betok a rechad el kora diak el sure el se ng me tia el skoki er oingerang e ngar er ngii a rechederir el ngar er a Taiwan el ngar er a ukeruul, me ng dirrek el question el dirrek el mo Minister er a State el uasei, ngar er ngii a rolel e sel bo lodengei kang el kuk ngar er ngii a rolel el send a ikel lousbech tirka el chad el mong el okiu tia el skoki, el kuk kmal meringel a cheral aika el international mail e dirrek el diak el sal sure. Sei kid a kuk question el mer kau e after sei kuk sa next el one. Diak, mesulang e le kede medengei el uasei ng le ngar er ngii a chedad el ngar er a Taiwan el dirrek el bla lebo el merek er a ukeruul, ng mo merek e ng soad el mo medengei el uasei ng ua ngera a ioter er ngii me a lechub e ng mereched el taem e ng sebechel el mei me. Aki mo mengedecheduch er a rechedemam el make sure e te improve er a sel, a le ng mo ngiak, improve er a sel notice system el ki mo obang me ng make sure a rebek el chad a mo sebechir el notify er tir, especially kemiu a rechad er a media me a rechad er a, el tir a interested. E kid a dirrek el kmal uasei a obis er kid a sebechemiu el oudengua el mo er ngii, me a lechub e tirke el chedad er a airport a lsekum ng somiu el mo included er a sel notification er a ioter a skoki. Minister Tmetuchl a dekaingeseu el oureor er aika el ioter a skoki el mei le ng unpredictable me a lechub e ng te meskid a schedule, e ng di mo er a okiak me a ngar er tia el skoki, things change. Me ng sebeched el kuk ask er a Minister Tmetuchl me ng subedid er aike el kuk mla cancel, e merekong le ng diak a okiak el mer aike kid el sils. Sulang Minister Obichang. Domes er a kuk sel TVC, sel obis er kid er a PVA el ngar er a Taiwan. E ikel flight er a November 17, 20, 24, 27 a possibly mla cancel. Dirkak a official tekoi el mei er a Obichang, ng di kuk tekoi el ki bla mnguu a kmo mo cancel a ikel skoki, a ikel flights. Ng di ngar er ngii a ureor el mlo er ngii a techellek el Zoom ngak me a Minister Aitaro, me ngike el Minister of Foreign Affairs er a Korea, el melasem el open er a kora bubble me ngike el Korea in December. Me ng ngar er ngii a three flights el kora in the works el right now, ng December 25, 29, me a January 1. A cheldecheduch el mera er chelechang a ikel return protocol er tir a PCR testing. Ng ngar er ngii a babier el aki bo moluches er ngii me a Minister Aitaro el olengit me bo lua Taiwan el diak a requirement er a return, el diak a COVID er kid. Pending a ikakid el cheldecheduch e a skoki me a mo sueleb. Important el point a ikel flight er a Taiwan. You know, kid a one of the things that we've seen, a vaccination rate er a Korea me a Taiwan a kmal mla ngmasech. Actually, Taiwan is gonna be over 70% by the end of the month. Two doses. A Korea, over 80%. Me ng dirrek el kired el omes a ikel restriction, allow er tir a movement le. For example, a rechad er a Taiwan a test sel lemei, sel return, and they have two more tests to take. Cost money, almost $200 every time. So that's $600 just in testing. The other challenge that we have, China Airlines a kmal expensive a ticket er tir. Ta el telael me a eim el dart a di round trip ticket er tia el mo er a Taiwan. So, ng kired el mengedecheduch er a government er a Taiwan el uase, a lsekum a China Airlines a mla se rullii a ureor, put somebody else. I mean, that's, you know, I think China Airlines te kora ousekool er tia el makit. Ng kired el di bleketakl el uase, they need to change er a behavior er tir, and they need to be invested and think long term er a kirel a makit er Belau, because what they're doing a poison er a market er Belau. E le a chad a book er a ticket er ngii e soal mei er Belau el me tourist, and what happens? Cancel a flight. Ng mla mo diak el, ng mla mo diak el reliable tia el flight. Contrast, a United, e tia kid er a bo el start, every weekend di melemolem a flight. And then they're gonna start in December, el chad er a second flight. December 16, so a first el second flight el chad er ngii. So, if that's what's needed, at least they'll fly er a one flight a week. Ng di China Airlines a inconsistent and, I don't know, seems like they're poorly run. So, ng kirel mesisiich a cheldecheduch el mo er a aika kid el embassy me a government er a Taiwan el uase, we need help. We got the bubble started for a reason. Help er a economic development er a beluu. Let's come up with solutions el rullii tia me ng survive. E le tia el di basically almost whole month el diak a flight, unacceptable. So we need action. So ng kirel a dirrek el kmal ask er tirka el minister el uase bo moluches a lerem el mo er a ngike el Minister er a Transportation el uase, me a allow aike el bebil er a skoki el mei le kid a, we have 16 slots. Ng bla de allow. Ng ngar er ngii a Eva, ng ngar er ngii a Tiger, ng ngar er ngii a Starlux. They all wanna fly. Ng di China Airlines a orreked e ng diak el sebechir el mei. It's a problem. So it's an internal problem er a government er tir, and they need to fix it. So we need, ng kired el continue el mengedecheduch er tir. Of course, sel domes a uaisei el mla, te mla, e le they cancel flights in October, uaisei el dirrek. This is not the first. Ng mla mo betok a cancellation, me ng kired el omes el uase tirka, bai kired el ban er tir me ng diak el bo er Belau. Osiik er a chimo er a airline. I don't know. We have to look at that, le ng diak el kirir el me tomellii a market er uaisei. That's not responsible. E tia el national flag carrier er a beluu er a Taiwan. They need to act more responsibly, so. E dirrek el klou a effect e President er a referral er kid. Uaisei. Ng ngar er ngii a average 15 passengers el kirir el mo er a ukeruul, me a remei. Me a whole month of November e ng diak a remong, betok el ngar er sei a diak el sebechir el return. Yeah. A klou el part er tia el bubble a actually medical. Uaisei. Ng olengeseu er kid er a cost er a referral program er kid. Yeah, sulang er a ker. We need to work with them, so write it up. Let them know el uase a rechad er a Belau a diak el happy. Tirke a. Oh, yeah. Merekong e dirrek el ngar er ngii a soal mo share a Minister of State el kirel a kuk tia el sang el mei er a week. Uaisei er a kemeldilel a Ibedul me a ngar er a procession me a rokui. Sulang, Minister. Ua ikel bla ledung a President me a tirka el Ministers Obichang me a metuchel el kirel tia el situation el dengar er ngii in terms er a flights er a Taiwan el mei me a mo. Ng dirrek el meringel a dosiik a alternate routes el oltobed a rechedad er sel, a Siabal a ngar er ngii a quarantine issues er tir. Philippines me ng ngar er ngii, me ng kmal betok a derurt el kirel a omelai er a, mle ua ngii a one request el mei last month, and we tried to kmo er a Siabal, ng di a Siabal a one er a challenge, a lsekum ke dmu el arrive er a Terminal 1, e depart er a Terminal 2, and kuk another quarantine issue. Yeah, of course, Philippines require 14 days quarantine. Still gonna cost a rechad. Me sei kid a one alternative e kmal mesaul a Minister Tmetuchl el mo sebechel el obengkemam er elii el obengkel a Foreign Minister er a Korea to work on that travel bubble as another alternate. E a elii a message er a Minister of Foreign Affairs was positive. So, a kmal te mla mo udoud er a rechedemam, te mo osiik a chad el counterpart er a minister. They work on the details and a uriul a se bo el ready te me report te me President me mo er kemiu a rechad er a media. Me mesaul. Kede mo er sel lulekoi er ngii a President, of course, a rechad er a Belau el rokui a di medengei me se ng ngar er ngii a klou el chelsengud er a Tuesday, November 23. Tiang a kuk di remind er a public, olengit er a rechad er a beluu er their cooperation el kirel a sel funeral procession er a tele kemeldiil er a kuoll el rubak er a beluu er Oreor er a Ibedul. Se tentatively, elii a ki mla dmu ta se tuobed er a funeral home er a 7 er a tutau, 7 to 7:15. E loba police escort el merael el mei er a Koror State Assembly Hall. Mo er ngii a kuk state funeral er sel, no, up until 8:40, 8:45. E te tuobed er sei, e kuk mei er a National Gym. E elii a mle confirm e President a ngar er a medal a mo mengiid er a beldokel el cross er a rael el mei er a gym, me a lemesaul a Minister Education, a rengalek er a skuul er a Koror me a Palau High School a mo participate, me a rengalek er a SDA, mo dechor er a bkul a rael e show their respects el mo er ngka el rubak. Dirrek el after 11 o'clock, e ng tuobed er a National Gym el mo er a Bai er a Meketii. Me a resechelir er tirke el rubak er a Bai er a Meketii a kuk mesang, about 11:15, 11:30, e ng mo cross over el mo er a blai er a Idid. During sel taem e ng mo er ngii a road closures, me a road blocks, ng ngar er ngii a alternative routes. El chelecha el taem a Koror State Director er a Rangers, me a chad er a blil a bulis a meruul a babier el mo er a public el kirel a ikel closures me a ikel alternative rael. Alternative rael me ak kmal di olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu e dochotii tia el kuk kmal dmolech el kora klengit el reng er kid e dokullii tia el kmal di ta el sils el tekoi. E dirrek el diak dobes me se ng dirrek el ngar er ngii a kemeldilel a kid el Warriors er a Paulus Wong, dirrek el mo tuobed er a funeral home e mera bedul Ngiwal. E dirrek el di kauklatk er sei kid, di kid el President, e a ikel details er a kemeldiil a mo tuobed. Today a ki mo meet er a National Gym er a 2 o'clock, Koror State, me a national government, me a family members, e finalize a rokui el mo merek. A uchul a kuleba tia el techall e mo diak a ngodech el techall er a media er kemam, le next week ng diak a press conference. Me ak kmal di oba sei kid e kmal di olengit er a klou el reng er a rechad er a beluu me a cooperation er kemiu, kom kmal mesulang. Ng mo diak? Ngar er ngii a question? Ngar er ngii a question er a Ngauakl? Kom kmal inconvenience er kemiu, ak ngar tia el help er tirkang. President, e ng ngar er ngii a oleknik el kirel a chelechang diak a official mask mandate er a beluu er a Belau. Ng di kmal betok a obis er a government el require a rua mask me a, according to the ikel CDC rules er a ikakid el mask indoors me a ikang a mo er a ikel substantially high Delta variant er ngii me a ikang. But other places er a beluu er a Merikel, e kid a locha follow a CDC me ak di kerik a mo er a ikel obis er a rua post office me a rua ikel kmal inconvenience el mo er a rechad er a beluu el uaseng le te mo tuobed e mo osiik a mask er tir e di omelai a package er tir. I think we've achieved a ikel requirements to have no mask mandate, herd immunity, high vaccination rates, and a lot of things. Me ak di ngera tiang a sel mo. Diak a, sulang, kmal uaisei a domes a statistics and there's no active cases er a Belau. Ng diak a community spread, kid tia el mla merael el test er a ngalek er a skuul me a ikal state visits me a ngera el test er a, ng diak a COVID er a Belau. So why are we wearing mask? Mera el ultutelel a point er kau. So, yes, aki kmal ungil point, me aki mo ask er tirke el ministers, bo lomes a ikel department er tir e bo le review el uasei ngera uchul e te require tia el mask mandate, le a dedilii er a before a se, of course, a private sector a di tir. If they want to require, that's their own personal choice. And the government, yeah, why are we doing it? So, tila klaututelel. And I think sel denguu er a school, that's the only one el direct, I mean, Minister, what did we say about schools? For the mask? Yeah. We have four stages. Yeah. Yes, Mr. President, the MOE has a, for our COVID mitigation program, we have four stages. Right now, we seem to be always in stage two. Stage one is prior to COVID, so it's non-existent anymore. So we're in stage two where masks are optional. Until we get communicable diseases spread in Palau, there's no mask requirement. Yeah. At that point, we will require a mask. So I think sei kid a kirel practice el mo er a rest er a government. So a lsekum a rengalek er a school, tirke a most vulnerable e ng diak el vaccinated. Sei a requirement er a school el uasei ng diak el mandatory a mask, we should require a obis. Mesulang e ng ua kora kmal ungil kerim e tirke el ministers a mo sebechir el implement er tia kid el mo ua Minister Education el kmal advance. Sulang. President, tia kid a mo last. A leko ke mo mesubed er a buai er a ngike el mo minister er a health er Oingerang. Oh. A lechub e ke mo meruul er ngii. Ng mo somiu el fire, a? Yeah, of course, kid a dirk oureor el kirel. We just finished er a sel kora restructuring er a chelsel a Ministry of Health, and then now it's about organization. Coming soon. Sulang. Me a lsekum ng dikea question e kom kmal mesulang, rokui mesulang, ak kmal mereng a sulang a media el blechoel ngar tiang. E di de kuk bo de congratulate er tirke el kuk tokubets el sils er tir er chelecha el sils, bo de happy birthday el mo er a Stephen Aderkroi, ngar er a Ministry of Justice. Happy birthday. Me a John Osiik el ngar er a MPII, Minister Obichang. Me a Keith Sugiyama, ngka ngar er a Huriping, uaisei. Ngka el omtechei er kid el ngar er a beluu er a Huriping, Keith Sugiyama, ngar er a Ministry of State. Calvin Johannes, ngka ngar er sel Ministry of Health and Human Services, me a dirrek el Jackson Orak, ngar er a Ministry of Health and Human Services. E dirrek el ngar er ngii a Rochelle Thomas me a Jefferson Thomas. Tirke el terung a ngar er a Ministry of Education, e Minister Jenkins. E a last a ngar er a Ministry of Finance, a Mister Joe Aitaro. So, e dirk off island, me kede, berengdi ngar er a Glasgow, orrenges er kid el congratulate er ngii, happy birthday. Me kede mera el mereng a sulir er a service er tir el mla government, e wish them a very happy birthday. E wish er a rechad er a Belau er a budech, me a tia, dolemolem el ngar tia el buul, but most importantly, wish our deepest condolences el mo er tirke el family er tia el ngar er ngii er chelechang, ak dirrek el elii, Idris, ke dirrek el uasei a kuk a demal a director a dirrek el mo smecher a Ngiraureked. A dirrek el wish our deepest condolences to his family. But at the same time, we should celebrate er a ikel klengar er tir. Me a ikel riruul el mei er a beluu er a Belau, kede kmal mereng a sulir el kirel aikei. Dirrek el kmal mereng a program el kemiu a uldesuel, Mister Uludong, me a ungil. We should recognize er tirka kid el milengiis er a Ido. Tir a mle involve er a uchelel a kabelment el mei er chelechang. Me kede mera el di mereng a sulir a rebek el chad er a Belau, me a, se ng December 1st, get back together. E di kuchais el uase, next Wednesday night er a 7 PM, e ng kora di one el di live el talk show er a station er a Diaz. Di mong me a rechad, no, me te kuk di sel a rechad er a beluu el oker a question, e te kuk uase, kemiu a kuk di oker a question e a diak a techellel mo. Kuk mo, te kuk mo betok a techellel el oker a ker. But happy Thanksgiving, happy Family Day. Me a December 1st. Kom kmal mesulang. Okay, me a kmal uaisei, sei kid a mo ulebengelel a press conference er kid el sils. E tia el press conference er kid a deluut el mo orrenges er ngii er a radio er a Ngerel Belau er a 6 o'clock er a kebesengei. Me a dirrek el mo merael er a TMC me a PWFM radio me a TV. E kom kmal mesaul a rengar er a ikrel Belau e orrenges er kemam. E ak kmal oureng er a ungil sils el eko er kemiu. E kede oidii olengit er chelechang el mo er a ngerel Belau er tia el bitang me te kuk mo bekid tirke el ngar er a station. E kom kmal mesaul a rengar er a station e have a good day.